To nanglitum ladak Duarbagori APHLC abitung pen nanglitum la Cleaningson Ronghang aputhak alam kopilo nanglitum kepudunji? To kardom, nanglitum IT cell aphan, setame nanglitum aphan kardom nangpajirlo netum APHLC pen. Lasi netum 26 nong Duarbagori APHLC pen kejongdun kangtung abang ke lalo. Cleaningson Ronghang ke aphrang penta alangli ke BJP. Athema alangli ke ilitum APHLC along ke nangcheparjan un chot. Lake ahokpet abang ke ilitum BJP agent pule koilok ta hingnone. Lasi non abang ke cheklangdaklo, alangli abang ke BJP pu abang cheklangdaklo. Lasi alangli pulo Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong along keklem mepik. Lake Karbi Anglong a-chief lo pu. Setame alangli kethekdun along abang parlin phit bo. Mane chiklo aphan arni, arni aphan chiklo pu asonsi alangli abang ke thekdam longlo. Pini Tuliram Ronghang Karbi Anglong along boreng keklem atum aphan bainong kipipe, contract keklem atum aphan bill kipipe, lapen ke school amokha non penang an LP school, ME school amokha pathilaplo, immigration pu amat. Lapen ke Karbi Anglong arat atum aphan, Karbi atum alongle phelang kithi pen Karbi Anglong alongle kejor development amen pen. Ante ladak konatsi alanglitum, alangli kethekdun longlo, Tuliram Ronghang keklem mesen pu konatsi thekdun long ma. Lasi Karbi Anglong a-chief lo pu koime, je alangliphan kekoidam abang nai abang lalo, Karbi akhei aphan kechepavir laso a-chief lo pu abang ke Tuliram Ronghang aphan koidam me. Lasi neli Cleaningson Ronghang aphan karju kangtung kelanglo. Alangli BJP dunji te dunvet do. Ladak bodnam chen pon nangne. Neli alangliphan pudun jokplotji apotlo setame nelitum 26 nong Duarbagori pen pudun kangtung ke lalo. Alangli pulo non BJP along chepa-okdunpo, Tuliram Ronghang keklem mesen, lasi alangli press meet dodet pen ke constituency 26 amonit ta alangliphan phone kelo. Si aja alangli along BJP along chepa-okdunji along, mane a constituency tin, constituency 26 atum amonit atum ta phone call jolo pusi alangli than. Lasi alangli Cleaningson Ronghang Duarbagori APHLC atum pen ke nangli BJP along chepa-okdunji pu abang ke nongno jo pon nangne. Duarbagori choi kali, pini Deopani along, Bokajan along setame neli toda phone lolo. Je nangtum dak Bokajan LA pen a constituency atum, Bokajan LA ke parlo a constituency atum je Cleaningson Ronghang aphan phone lolong ma pu. Setame lolongle pu saide. Lasi alangli jongsi Duarbagori pen setame alangliphan phone kelo abang do pute alangli amonit jongdang oi. Amen nangthan oi netum Duarbagori APHLC atum BJP along nangchepa-okdunpo pen alangli along kedunpo, alangliphan phone ke call. Laso amonit abang netum aphan nangthan tha. Athema nelitum APHLC along keklem atum nelitum chechini. Komatsi BJP along keklemdun ma, masi Congress along keklemdun ma, masi ASDC along keklemdun ma. Pen nelitum APHLC along komat mat si nangkeklemdun ma nelitum chechini. Lasi nangli BJP aphan kekroi ba BJP along mesen pu ke angthek longdun pen nangli BJP chepa-okdunji pu along ke Duarbagori APHLC aphan nongno jo ponre. Nangli kedamtang 2022 pen nangli APHLC along nangjondunlo pulo. Nangli halaso setame kevang binong kali APHLC along ke, nangli ke agent ason, CID ason si nangdun. Lasi nangli son son amonit kedo-o henlo konatlo Karbi Anglong along kechingthur thekpo. Nangli pulo APHLC a-leader J I Kathar ke mesen mesen a-leader atum aphan ponpedet pu nangli kini jongda. Ante pini Karbi Anglong along ASDC along punon, Congress along punon, BJP along punon, konatsi mesen mesen a-leader nangli theklong. Pini Jayanta Rongpi punon, lapen ke Horen Sing Bey punon, Amarsing Tisso punon, ba Jokson Bey punon, Chumang Kro punon, non Tuliram Ronghang punon, non BJP along kedo, Congress along kedo atum an setame nanglitum konatsi mesen a-leader ketheklong. Nangli la-an keparlin nonlang ma. La-an kethekthe pute nangli Karbi Anglong leader atum aphan mesen pu nangli kehokdun. La nangli methang kechinine, nangli son son a-leader keman me kedande a-leader do ajoine si pini Karbi Anglong lason kemanlo. Pini Karbi Anglong leader hingno atum aphansi nangli keme pu thekdunlong. Konatlo nangli keme thekdunlong? Pini keklem. Hemprek kehang non ko-an angdenglo lelo ante. Nangli mathatha. Pen pini Sixth Schedule, Karbi Anglong along Sixth Schedule area. Ante Sixth Schedule area ke Karbi Anglong along ko-an ante Sixth Schedule power ilitum keche exercise lo. Nangli Cleaningson Ronghang nangthantha. Pen pini Team Karbi Anglong atum hemprek kehang konat an lelo. Election manifesto along ketok do ma ante. Kedamtang MP election ahut ta. Nangli kosonsi BJP atum keklem kedam mesen pu nangli kero dun re. Lasi nangli sonson a-leader ke nelitum APHLC along nangdodun nangne. Ako nangli nangdodun nangji mata order ave. Ako nangli sonson a-leader ke nelitum APHLC along ke rejected. Nangli sonson a-leader ke. Athema nangli ning hoik. Pen nangli ning meme. APHLC along ke nangli nangklem nang te. Nangli Karbi akhei aphan kachinghon ave. Ya khei aphan kachinghon ta avelo lapen ke Karbi alongri aphan kachinghon ta ave. Laso ajoine si nangli non tangka Tuliram Ronghang atum Team Karbi Anglong atum nangpichom ajoine si nangli non kali kalang lang alam nangningje. Nangli la tangka ajoine pen ke nangli APHLC aphan sorsar nangne, morsar pon nangne. Lasi nangli pini pina vangbom Duarbagori along nelitum Duarbagori APHLC atum nelitum chichinal nelitum CC committee atum lo. Lasi nangli amonit nangthantha. Komatsi nangliphan phone nangke-call ma, a phone number nang nelitum aphan nangpinoi. Laso amonit amen nangthan, akur nangthan. Ya Duarbagori pen nangliphan phone nangke-call ba. Lapen ap-e amen nangpi ap-e nangthan ap-e pute nangli sonson kechokche abang ke nangliphan nangpinrem nangkok lapu nelitum Duarbagori APHLC pen ta. Kevangjilang nangli lason amen enpon ta ave nelitum Duarbagori ba. Pen ako jongsi ahok pute amen nangthan nelitum aphan. Pini pina angbong nelitum aphan amen nangthan nelitum ladak BJP amonit ma, ma APHLC amonit ma, nelitum dak chepangthekthekpo. Lasi nangli sonson, lason lam kali kalang lang karbok, J.I. Kathar keklem chokche ta ho, Angtong Engti pen ta chimeme ta ho, pu abang ke nanglitum nangningjedunji akam mata ave. Nelitum non kevangji election, MLA election along nanglitum nangthekdun longpo ke. Nelitum APHLC atum koson tong keklem mene kedam mene. Nanglitum ason ra tangka nangpichom pen kali kalang lang keningje, Karbi akhei aphan ke sorsar tap, leader aphan ke sorsar tap, nelitum ason ke kali. Aning thirvet pensi keklem saide APHLC along. Lasi nangli Cleaningson Ronghang, nangli ke kedamtang an sitame nangcheparjandun APHLC lo sitame keklem kedam abang ke nangli ke BJP. Pen nangli BJP amonit lo, lasi nangli along non nangli chepindak lo, ongdung amonit nangli along nangsesurrender dunji pusi nangli ke social media along keningjelo. BJP along kechepokdunji. Lasi hala nangchepokdunji atum lake ahokpet ke APHLC amonit kali. Nangli la BJP amonit atum pen totchompo, ba nangli BJP amonit atum aphan ponpo, anong piji abang ke APHLC amonit atum la-an jo surrender pu jate nangli paklangpo. Nangli along bang ko-an ma hala asor ni nangli BJP along kejondun nang ahut nangkedun atum an ke lake BJP amonit saideji. Lake APHLC amonit kali. Ahokpet APHLC keklem atum kali. Nangcheparjandun tap, BJP atum nangcheparjandun tap amonit atumsi nangli along ke hala asor ni nang surrender dunji. Lasi nelitum nang sodak pen nangpulo, nangli Duarbagori aphan amen ke-enpon, constituency 26 pusi nangli keningje. Constituency 26 dak Bokajan along, konat a-constituency pensi nangliphan phone nanglo ma, nelitum aphan amonit nangthanthu, lapen ke nelitum aphan nangpaklang thek nangji. Kali li pute nangli lason, nangli jongjong ale cho-en aphan nangli lason APHLC aphan bodnam pore. Lasi kevangjilang an setame nangli lason alam nangli ingho pen kepabar pedetji aphansi nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC pen nangliphan nangda, sodak pen nangliphan nangpinrem ponlo lapen nanglitum nangliphan warning nangpilo, nangli kevangjilang an lason alam ningje deri lapen prapjin pen nelitum aphan amonit nangpaklang nangpo, nangliphan phone nanglo amonit. La-an ningje si neli lam nangton ikoklo, kardom.